A mí como hondureño me molesta salir a la calle y sentirme inseguro. Que se aprueben leyes y que no nos demos cuenta. Que te molesta ver ese montón de sinvergüenzas haciendo campaña. Que no hay trabajo. Que se pare la universidad. Que cuando juega la selección uno después tiene que estar pensando a qué le van a subir. Ver a los niños en la calle. Que llueve y las calles están inundadas. Que afuera solo se escuchen malas noticias de nuestro país. Te caen mal los políticos. Pero ponete a pensar cómo son de organizados ellos. Ellos sí van a salir. No es posible que sigamos diciendo que es que no, que ni licuado. O sale uno bueno. Mi voto solo es uno. ¿Para qué? Nuestro voto cuenta, es uno más uno. No se pierdan. Hay dos personas, tres personas, cuatro personas, cinco personas y después eso se vuelve un montón. Así es como se deciden las cosas. No dejes que nadie más decida por ti. No importa cuál sea el partido político. ¿Que en tu familia siempre es tradición? No, hay que pensar un poquito. Usted vaya a votar con conciencia, no porque le van a dar billete. Si usted no vota, no hable. No hable, no exija. No escriba parafernalias enormes. En Facebook, en Instagram, en Twitter no valen los votos. Que sos el mejor creador de memes del mundo. Si no votas, prácticamente estás renunciando y diciendo no existo, no importo. Anda a votar. Tenés que ir a votar. Es un ratito, es un partido de FIFA. Mujeres, salgamos a votar. Yo sí voy a votar por esas mujeres asesinadas. Joven, votar es tu derecho. Rockeros, DJs, grafiteros, skaters, bailarines, tatuados. ¿Votá? Del interior del país somos muchos hondureños. Hermano Garífunas, tu voto cuenta. Rompamos las estadísticas. Solo un pedacito vota. Que tomamos los Avengers. ¡Sí! Saquen ese poder. Ese lápiz te da el poder de decidir. En estas elecciones te toca votar. Tenés que salir a votar. Vaya a votar porque su voto cuenta para cambiar el destino de este país, papá. Tu voto cuenta. ¿Qué te estoy dando la espalda? ¿Ah? Así le estás dando la espalda a tu país y no vas a votar. ¡Anda a votar, hombre!